Juulleriartuaaq qilaannarpugut, nissiaqqallu ulapippugut. Taarsiartuaaq, yeah, ullorissallu, la la la, qaammaqqaamappugut. Juullilerami, oh yeah, 24-miittuusugut. Yeah, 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 nuannaarluta ulaperujoorpugut. Yeah, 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 24-miittuusugut. Yeah, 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 nuannaarluta ulaperujoorpugut. Juulli, juulli, juullerniarpoq ullut qassit qaangiuppata. Hihamat. Hej, najoorsinnaavisi? Iqalunninngaanniit timmisartut qaqugu minniarami? Ullumikkut missanngilaq, sila ajorpallaarpoq. Ajoraluartumik. Ajorpaa. Taava aqagu? Sila apeqqutaassooq qanoq innersoq. Aqagu. Neriuppugut. Allatut ajornaqaaq. Qujanaq. Qaniarutit allatut ajornaqaaq. Det var da dårligt vejr om på den anden side af huset. Ja, mærkeligt. Immaqa tikissappat. Ala, apererujoorta, oqassaanga silagissisimasoq. Eqqunningaarami. Ataatuli illuppaatit. Hello and welcome. Welcome to Nuuk. Tikilluarit. My name is Dave. Ingerlalluarpisi? Takkua, Juuna, Juuna, tikilluanngusariaamma. Ajunngitsukassaattuni taakku tikippoq. Oj, ja. Aluu, Juuna. Tikilluarit. Welcome. Tikilluarit. Qujanaqaaq Ohiomi tikittuussi. Amiinusi ila pikkorissinermik. Sila aaqqitsippat. Sila anorilu akuliffigineq ajoraluarpagut. Qungasequtip angakkuartaatsip inatsisaanut tulluuppallaanngikkaluarpoq. Kisianni inuit ikiorniarlugit ajorunanngilaq. Uangaanngilaq. Pupili uagut piviusuunitsinnik juullinnginnerani paasitinniarlugu ulapputeqarpunga. Kiisa nukingernarsivoq. Taamaappammi oqaluffiup nissiaraata utoqqaap isumaluttupilorujussuup suliarisimassavaa. Taamaanni ajoraluarpoq. Kisianni isumaluppallaanngilaq. Saamasuullunilu pitsaasupilussuuvoq ikiukkumatuujullunilu. Piffissami kingullermi taamaappoq. Uanga juullip nissiaarinngilaanga. Ila qangarsuarli tusaavarput taamatut oqalutsillugu. Ukiuni 200-ni ilisarisimalerakku aatsaat taamaatsillugu takuara. Ila soormitaavaana? Ingaammat sinnerani pajuttuugukku. Mamarissaqai. Qungasequtiga qaalaaruk. Qujanarujussuaq, iggaaqaatit. Qujanaq ilumut paasisat. Takuat maanna najugaqarnera ulluni kingullerni assut eqqarsaatigisarpara. Unittuuinnalernarlunga suliariniakkanni. Aamma juullernerani ulappunnermi kanani tussiartut erinarsortorsuit ajorinngikkaluarpakka kisianni aamma pujoralaqarnermi immaqa allamut nuuttariaqassaanga Ilulissanut Qaqortumulluunniit allamulluunniit. Ilumut inuit nissiaqqanik atorfissaqartitsisut qimaannarlunga aallarusuppit? Amiinusimi nissiaraativittut isigilernikuusat qimaannarlugu aallarusuppit? Soorunami taanna pillugu aallarnianngilanga kisianni manna inigalugu peqqinnarunnaarami pujoralaqarnermik. Aamma ajuusaarutigisarujussuussavara taamatut nuanninngitsumik kinguneqartinneqassappat kisianni tamanna eqqarsaatiginngilara. Ilissi nissiaqaqatigiillusi inuit maaniittut nakkutigikutsoorsinnaavasi, sapinngivirparsi, pikkoriqaasi. Ilumut paasisat aallassaguit nikallussuunga. Uanga aamma nuannaarutiginavianngilara kisianni allatut ajornasaqaaq. Imaassinnaavoq meeqqat 24-meersut ikiorsinnaagaatigut. Taakkuami meeqqat pikkorittupilorujussuupput, suna tamaat sapinngilaat. Illimmi aamma sila aaqqitsinnissaa nalunngilat. Tassami allatut ajornartumik utoqqaq taanna Nuuk qulangiuaaginnalermagu nalligilerlugu qasorpasuppallaaqimmallu. Taamaalillunga ikiulaarpara, nuannaajallaatigeqaara inuttaat nuannarimmagu. Illimmi nissiaraavutit pitsaalluartoq. Takussuugut. Nissiaraavunga pitsaa. Nissiaraavunga pitsaasoq. Eqqarsaatissat. Frisk vejr i dag. Ej, så. Ej, nu kan det snart være nok, det her. Wow, ma. Så.